Halo guys, kembali lagi bersama channel Lini Waktu. Jangan lupa subscribe, like, dan komen sebelumnya agar makin berkembang videonya. Semoga teman-teman semua sehat, semua rezeki lancar. Oke, langsung saja. Video kali ini mau bahas tentang tutorial cara melepas rak paling bawah lemari es LG ya teman-teman. Ini LG 2 pintu. Ini melepas raknya yang paling sulit ini yang bagian bawah. Kalau yang ini mudah sekali. Langsung saja ini yang bagian bawah kita lepas, dikeluarkan dulu. Nah, ini susah ya teman-teman. Kalau yang belum tahu caranya pasti nggak bisa. Ini langsung saja, caranya sangat mudah. Oke teman-teman, kita tangan kiri pegang gini, tangan kanan masuk, kita tarik ke atas sambil kita tarik ke belakang. Ini teman-teman, sangat mudah. Untuk memasangnya juga hanya kita paskan saja di sini. Kita dorong ke depan, lalu kita tekan ke bawah yang di depan itu. Oke, seperti itu teman-teman. Video kali ini semoga bermanfaat. Terima kasih.